Mejuah-juah nande bapa senina ras turang. Uga beritanta i bas erpagi-pagi enda? Sehat luar biasa kita kerina? Tentuna sehat kita mejuah-juah. Enda si jadi pengarapenta kerinana. Tetaplah kita semangat. Sebab kita nggeluh enda lit nge maknana, ma bage? Ada semua tujuannya ketika kita menjalani hidup kita. Ketika Tuhan memberikan kesahna man banta, keleng atena kita, harta kesayangan Tuhan kita. Ya, maka mari kita syukuri hidup kita dengan memuji dan mempermuliakan nama Tuhan. Ope sidengkehken kata Dibata, mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 499. Kupuji Kam, o Dibata, kupuji kesetianNdu. Radu kesora kulcapi, kupuji me gelarNdu. Kupersembahken ende-enden baru radu, ken kerina anakNdu. Ersurang meriah dem keriahen ukurku, puji me gelarNdu. Kam Tuhan, penampat, jadi me ingan kecion bas geluhku. Ope sidengkehken kata Dibata, mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. I bas jam erpagi-pagi enda, ibereken kami waktu kami ngadap man baNdu, o Tuhan. Erjimpuh ate kami muji mpermuliaken gelar Tuhan. Sebab keleng ateNdu kami, ipemedakNdu kami, iberekenNdu kami daging si mbugis. Janah semangat kami muji mpermuliaken gelarNdu. AjariNdu kami, demiNdu pusuh kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah tangkas tetap kataNdu enda. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Nande bapa senina ras turang, kata Dibata si jadi renungan sabda paginta ibuat i bas Kitab Pengerana bindu 3 ayat 11. Iogeken kami man banta kerina. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo, Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi, tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Nande bapa senina ras turang, tema si seh man banta e mekap indah pada waktunya. Luar biasa cara Tuhan erdahin i bas geluhenta. Kita tidak tahu bagaimana cara Tuhan bekerja dalam hidup kita. La sieteh. Sada pe kita la sieteh uga Tuhan e erdahin i bas kegeluhenta. Mon-mon banci siakap bagi sulap bage. Kailah maksudna enda Tuhan ninta. Janah reh ka penampat enda pe enggo ka kita sengget, ih, tapi lit ka penampat arah Kam Tuhan ninta. La isangka-sangka cara Tuhan erdahin i bas kegeluhenta. Bagi zap-zap bage. Bagi ajaib kal cara Tuhan bekerja. Janah pe harus sieteh, ada masa dalam hidup ketika kita merasa Tuhan tidak menjawab doa kita. Doa-doa seakan tidak dijawab, harapan kita kayak merasa kai si sura-suraken kita, enda merasa itunda, dan kita mulai nimai, "Digan Tuhan, berapa lama lagi Tuhan?" ninta. E maka sipaksaken Tuhan lalap, "Iya Tuhan, tolong Tuhan," ninta ka. Tapi kata Dibata wari enda ngingetken kita bahwa sada kebenaran yang sulit kita terima, Tuhan tidak pernah terlambat. Tuhan tidak pernah terlambat. Bahkan semua yang Tuhan lakukan indah pada waktunya. Tuhan erdahin i bas waktuna, tepat pada waktuna. Bukan waktu kita. Apa yang kita anggap lambat seringkali justru adalah proses Tuhan membentuk hati kita. Nande bapa senina ras turang, sada kesaksin si enggo ialemi kami i bas kegeluhen kami. Dua kali gagal i bas tes ujian vikaris. Adi secara manusiawi, Kai nge maksud Tuhan? Engkai makana gagal bandu, Tuhan? Adi perbahan nilai nge banci nge enda, Tuhan, ninta. Tapi engkai makana gagal, engkai makana gagal? Sekian ratusan si mendaftar, 20 ngenca terterima. Kai nge enda maksudna, Tuhan, ninta. Seakan mengatakan bahwa Tuhan ini berapa lama lagi Dia menolong, begitu. Kita merasa itu terlambat. Kepeken harus sieteh kekelengen Tuhan. Dikune ndai anakndu enda lulus? Sekali lulus, ntah nge mis kita meganjang ukur. Ntah nge kari lit kesombongen i bas pusuh. Tapi yang Tuhan mau, dungi lebe dirindu, nakku. Bersiaplah kam i bas proses ini. Tuhan ingin membentuk, Tuhan ingin merajut hati kita supaya kita mengingat kuasa Tuhan, tidak mengandalkan diri sendiri. Makana i bas proses-proses dungna kai ibereken Tuhan kesempaten. Jadi waktu Tuhan bukan waktu kita. Tuhan membentuk hati kita, Tuhan menguatkan iman kita, dan mempersiapkan sesuatu yang jauh lebih baik untuk kita. Tuhan tidak mungkin memberikan ular kepada anaknya yang meminta roti. Tuhan sungguh mengasihi kita. Seperti benih yang ditanam di dalam tanah, ia tidak langsung bertumbuh menjadi pohon besar, tapi ia melewati kai? Proses demi proses. Justru di sanalah kehidupan sedang dibentuk. Di dalam sebuah proses. Mungkin hari ini kita sedang berada di masa yang menunggu. Masa yang kelem, masa yang sulit. Apalagi yang dikatakan menunggu itu adalah masa-masa yang paling membosankan. Tapi i bas si enda, ate kami ngatakenca kekelengen Tuhan, jangan pernah menyerah. Jangan pernah sekalipun berputus asa. Karena Tuhan tidak lupa kepada kita anak-anak-Nya. Harta kesayangan Tuhan kap kita kerina. Ia enggo rela isalibken guna nebusi kita kalak perdosa. E si jadi kabar baik man banta. Apai ka i bas kita ngalaken kerina perbeben si nderpa kegeluhenta? Tuhan melihat setiap tetesan air mata, mendengar setiap doa yang terucap, bahkan yang hanya tersimpan di dalam hati. Teklah kita kekelengen Tuhan. Ketika waktunya tiba, kita akan mengerti. Enda kap maksudndu, Tuhan. Enda kap maksud si iberekenndu nandangi kami. Ternyata ini yang terjadi. Kita akan mengerti bahwa semua yang Tuhan izinkan terjadi bukan untuk menyakiti kita, tetapi untuk membentuk kita dan membawa kebaikan yang tidak pernah kita bayangkan sebelumnya. Tetaplah percaya kepada Tuhan. Beautiful in His time. Indah pada waktu Tuhan. Mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 273. Ingetlah min gelar Yesus, susah tah senang Dia. Ia kapen penampatku, ku ja pe perlawesku. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Iakui kami, o Tuhan, cara Tuhan erdahin i bas geluhen kami, la ngasup kami nelamisa. Sebab Tuhan adalah Tuhan yang sangat sulit diselami. Apai ka i bas keterbatasan kami manusia. Tapi cara Tuhan mereken kebaikan, kiniulin nandangi kami kerinana. Ajari kami, Tuhan, gelah kami tetap mengandalkan Tuhan dalam hidup kami. E maka, kerina si terjadi i bas geluhen kami dungna eteh kami, lit kap maksud ras tujun Tuhan. Ajari kami erpengarapan man bandu. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Mari nande bapa senina ras turang, tetaplah kita percaya Tuhan sedang bekerja bahkan saat kita tidak melihatnya. Tetap semangat, tetap mengandalkan Tuhan saja di dalam hidup kita. Sampai jumpa di Sabda Pagi berikutnya.